Sicela kuthatha lithuba sibonge bantwana abantu basesibofaneni thine baka-arts and culture ngasikho la ebakusibo labantwana benu ngokuthi etintweni tonke beningatenta nifune kuphakamisa emasiko niwabeke ezingeni. Emehlweni ami nasemehlweni alabaningi leli siko leli lethu luvela lungilona yinto lesihlanganisako sisive. Sifiso sami nemthandazo wami uthi uyathi tonke tinto tingaphela la esiphofaneni, kodwa lungapheli lolu siko lwethu lwekuhlangana, ngoba noma singavani kodwa kwabekwa nje lolu siko kwathiwa sigcoke sivunule sibonakala sesiyinto yinye. Uma ngabe nje inkosi wenu usiphathele lo ukuthi emasiko angandluli, uphethe kuhlangana kwesive, ngoba abantu baze bahlangana ngeke uze ubanqobe. Nkosi, masiphinza sibuya la kulobuhle lengibubonile lonke kwanyalo lonke loluthango lwaletigodzi lelihiya liyawuthi masiphinza senta into lenjengale lelihiya labaligcokile bayobe balithatha kumhlonishwa wabo. Angikhathali ukuthi kutawuba nini, kodwa lelo hiya nonke ke masesiphinza noma yini liyawuphinza isihlanganise kanje, niyawube lonke leli hiya nilithethe kumhlonishwa. Bumbongi ke bakha lokuthi yonke into nawuteka ingakanani nembube yemhlaba noma ngabe ingekhathi esigodlweni iyaphuma. Kunetinto letakha emaswati kukhipha inkosi ingekhathi iphumele ngaphandle. Kwakungitona letibongo tekuthi ngibani lobongako asenimhloleni ukuthi uthini. Kwekuyindlela yethu yemaswati kutibika nekuthi-ke nawusichazela live ukuthi nangumnikati welive asakhona naye sokubonakala ukuthi seliphumile lilanga. Vuma kahle mngani wami, sekonakele ha ukhwalomile tabasifundisa sawothi sekonakele mngani wami lowa hayi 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 ye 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 wena vuma sekonakele mngani wami basha ye mngani wami uvuma kahle mngani wami sekonakele ye mngani wami uvuma kahle mngani wami sekonakele nango emaswati amahle. Bavuma lomnyama nyakatfo, bamswati lomnyama labalithule. Ha? Alasiphofane. Ye mngani wami. Vuma kahle mngani wami. Nani nani umhlonishwa. Bagijima babaleka msakandaba ngani yoba intutule badobhe bakututisana bodwa lomagedageda ngesawusobhuza Namajele kankosikazi nabona kungabisa tekhane ekhafeni. Akujumata uphela konje makhaya. Khona kuma bantwana ngesikhathi maguma wa. Hala, akamswati wakithu eSwatini. Hala, akamswati wakithu eSwatini. Ubele bantu basole njengezitshotha njengezintupane msakanda babaze bakhase nangemadolo. Akayedwa lo njengelanga. Akayedwa lo njengengomlahlekile. Nakamcela uMaguba kangwani wanele ukuvusa abantu ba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 bo. Uma iphangane Phezu komkhono. Phezu komkhono.